Үтүө киһэнэн күндү көрөөччүлэрбит киэһэ тахсар аһаҕас биэриигэ эфирбытын саҕалыыбыт. Оттон үгүс түбүктээх үлэ күнэ кэнниттэн өттөн биһигинниин сынньана, күлэ-үөрэ, кэпсэтэ, ипсэтэ уонна оонньуургутугар эһитини көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт уонна барыгытыгар өссө төгүл нөрүөн-нөргүй болохтун. Мантан ылахха сэрэдэх сын киһээҕитин атаараҕыт биһигинниин Аленалыын, Михаилын онно миигинниин Нюргяналыын Аленалаах Михаил эһиэханаан Оту биһиги ырыстабытын кытта көрсүөхпүт, ол курдук бүгүн биһиэхэ дьэ ахсынньы ыстата хас киэһэ 9 чааска туох буолар этэй? Хойуу кыламаны диэн кэлэр Дьон-сэргэ ааспат амтана сериал артыстара, геройдара бүгүн биһиэхэ студенттар кэлэн ылдьыттахтар, онно тэбис тэҥэ биһигини кытары үҥкүүлээн да диэххэ сөп, ыллаан-туойан, оонньоон барыахтара. Онтон мин эһиэхэ анаан хас сэрдэх сын киинэ сэргэх сонуннарын кэпсии туруоҕум. Онтон билигин Аленалаах Михаилы ыалдьыттарын кытта көрсүһэ, оонньууга бэлэмнэнэ атаарабыт. Оннуттан мин студиян эрэхпин баарабын бүгүҥҥү бастакы ыалдьыппытын көрсүҥ. Александр Тарскай киин кинотеатр директорын солбуйааччыта. Оннуттан кини биһиги бүгүн биһиэхэ ыалдьытты мээнэҕэ кэлбэтэ үтүө киһэннэн. Үтүө киһэнэн. Киин кинотеатр быйыл 75 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйэ. Онуттан Александр эн илии тутуулаах бэлэх унулаах кэллиҥ. Да, Тугу аҕаллыҥ эн биһиэхэ бүгүн? Бүгүн буллаҕына бу пригласительный аҕыс даталаах пригласительный юнитабыт любой киноҕа. Ону таһынан буллаҕына холодильникка янар бу центральный кинотеатр диэн магнит оньонуоҕа. Уонна бу киэһэ кинозавод кино дьиэҕиттэн кэлэн кинозавод көрөлөрөн вот ити чай иһэлэрин көрөргүтүөр бу маннык стакан оньотуохпут. Анал суруктаах Центральный кинотеатр диэн суруктаах кырысканы ким эрэ бүгүн сүүйэн ылы. Онто хаама үөрүүлээхтэр буолара булуттан бу аһаҕас дааталаах, аһаҕас дааталаах билет баҕалаах ханнык баҕарбыт киинигэр Ханнык баҕарбыт кинотеатр. Хөп. Аны ыйытыкпытын биэрэн кэбиһэххэ. Хоруйдуу туруохтар этэ буллаҕа. Дьэ бу Инстаграмҥа билигин биһиэхэ аһаҕас эфиргэ холбонуҥ, билигин көрөҕүт, ханнык пабликка холбоноргут көстөн турар, аһаҕас эфир бу манна эмиэ холбонон турар. Ыйытыыбытын эн ыйытаҕын да мин ду? Баһалыста эн Чэ мин ыйытым, эн көҥүлгүттэн. Сөп. Центральный киин кинотеатр. 1942 сыллаахха ыам ыйыгар аһыллыбыта ханнык чыһылаҕа аһыллыбытын эһиги таайыккытын таайаргыт булгуччулаах. Ол таайан кэлбит киһи бүгүн бу билиэти сүүйэн ылар. Сөп. Оттон дьоннор манна эппиэттиир кэмнэригэр биһиги Центральный кинотеатр туһунан кылгас сюжетты көрөн ааһыҕын. Дьон-сэргэ бары билэр, таптаан сылдьыбыт уонна билигин да сылдьар киин кинотеатра 75 сылын туолла. Саха сирин аан бастакы улахан таас бэндиэмэннээх кинотеатра 1942 сыллаахха ыам ыйыгар үлэҕэ киирбитэ. Онтон 1957 сыллаахха киин киинэ театрыгар аан бастаан кэтит экраннаах киинэ көрдөрүллүбүт. Күн бүгүн кинотеатр аччыгый саалатыгар оҕуһан аҕыс, улаханыгар 178 миэстэлээх. 75 сыл иһигэр 14 миллионтан тахса киһиэхэ киинэ көрдөрүллүбүт. Онтон быйылгы былааннарынан 15 миллиоҥҥа тиэрдэргэ санаалаахтар. Манна сылдьан Манна дьарбан билигин аһан. Кэраччыбыт, киинэ кэраччыбыт. Үчүгэй баҕайы заллаах, улахан. Киин кинотеатра сөбүлээн кэлэн сылдьабыт. Өссө биир зал туттум. Арас киинэ барыта көстөр. Уонна барыта бар. Все, что надо. Киинэ театрын 2001 сылтан Александр Джурович Данилов салайар. Кини аан бастаан кэлиэҕиттэн сахалыы киинэни сайыннарарга бигэ санаалаах буолан, өссө оччолорго хара мааска диэн сахалыы тахсыбыт киинэни аан бастакынан улахан саалаҕа көрдөрбүттэр. Дьон сахалыы киинэни сэргиирэ, экрантан төрөөбүт тылларын саҥаларын истиэхтэрин, көрүөхтэрин баҕараллара ити көстүү кэннэ биллибитэ. Оччолорго хара мааска киинэ 400 тыһыынча солкуобай киллэрбит. Онон сахалыы киинэни аан бастакынан тиһэхтээхтик көрдөрүүнү саҕалаабыт киин кинотеатр улахан өҥөлөөх. 75 сыл иһигэр кинотеатр үлэтэ Россия уонна аан дойду таһымыгар тахсан сыаналаммыта туоһулуур. Ааспыт 2 сыл тухары киин кинотеатр саха киинэтин үлэһиттэригэр анаан народнай премия олохтообута. Биһиги быйыл Саха сирин бастакы таас кинотеатра, киин кинотеатр 75 сааспытын туолан, онтукабытын үбүлүөйдээри бу бэлэмнэнэ сылдьабыт. Сыл түмүгүнэн киинэ эйгэтигэр сыл бастыҥнарын баһараннар анал бириис туттараллар. Бу саха киинэтин сайдыытыгар кинематографистары өйүүргэ саҥа айар үлэҕэ кынаттыыр. Бели. Туох аһаҕас хоҕус кэпсэтиилээх бүгүн буолар бу эн биһикки киин кинотеатр 75 сыл тухары 14 миллионтан тахса киһиэхэ киинэ көрдөрбүт эбитчи. Да. Быйыл 15 миллион киһиэхэ көрдөрөбүт диэн былааннаах эбиккит. Оннук. Хэпэтин бу аһаҕас эфирбытыгар Инстаграмга көрүөххэ эппиэт бөҕөтө кэлэ турар эбит. Сөп, өссө биирдэ ыйытыкпытын хатылыыбыт. Киин кинотеатр 1942 сыллаахха ыам ыйыгар хас чыыһылаҕа аһыллыыта буолбутай диэн сөп. Ким да таай а бир те көрүөххэ көрүөххэ. Сыһа ди бу 14 ботах 15 болбатах хүрбек ки болбаттах 6 14 17 сеп чөһүрбе 5 болбатах 14 болбаттах өссө да таайың. Аха. Бу Кларет Макс. Дин кыз пабликтах кыз сөпкө таайбыккын. Өссө этиэххэ Кларет Макс ден пабликтах кыз сөпкө таайбытты. Ымыйын Бастыгы күнүгер. Бастыгы күнүгер бу киин кинотеатр аһыллыыта болбута. Тэнче 942 сыллаах. 4-2 сыллаахха. Хери Второй мировой война болотурдагына. Аҕа дойду херите. Аҕа дойду херите болотурдагына Первый май чылатыгар арыллыбыта. Ононтон биһи билэрбитинэн киин кинотеатрга аан бастаан бу фроҥҥа барар тура халлааттарганан киини көрдөрүлүбүтэ, ол кэннэ кинилэри хериге таарбыттара. Мунньахтаан киини көрдөрөн баран онтон киин кинотеатртан атаарбыттара. Оннук эмиэттэн историяҕа биир били кэм бар диэн сөп. Онтон эн бэйэҥ киинэ кетер хайдах уйуллубуккунуй? Мин бэйэм булланы хайдах чугас оскуола үөрэнэртим, иккис школаҕа, иккис нөмүрдээх школаҕа. Онон буллаҕына киин кинотеатрга хас күн атаарыйар этим. Оскуолабар баран дэһэн, кэлэн дэһэн, дьиэлээн дэһэн, ким киирэн ааһар этим, остановкабыт тоно турар этэ. Хас күнэ онно өйдүү да ханаабат этим, ол кинотеатрга тура кэлэн үлэлиэм диэммин улаатан бараммын холобура. Кин кинотеатрга биһигитини оҕолору аҕабыт тынааҕардаҕына постоянно аҕалар этэ. Оҕо дьаммыт киинэҕэ хасара бүлбүт аайы барар этибит семьябытынан. Онно баран чаттан туох диэн киинэлэри көрбүппүн басына. Джеки Чан киинэлэрин көрбүппүт. Терминатор диэбит курдук. Кытайдар японнар, японнар эти киинэлэрин Годзилланы, ниндзялар тустаран ол жол киинэ көрдүбүт аянар киһэ дьиэбитигэр баран иһэн дьэ ол киинэни түктэн онньооһун күлэн тайаан олоннук дьиэбит курдук Улааттаан дии. Улааттаан. Ону киинэ икитер келем диэн бу киин кинотеатр көрелли келем диэн ханаа баар этэ да. Суох була. Билигин даҕаны үлэлиһи дьэммин бэйэм бэйбэр толкуйдуубун бу крышаҕа да тураммын диэбит курдук бу неужто мин манна бу үлэлии кэллим диэн. Холобура оҕо сылдьан мечтайдыыр этим туора полицейский буолуохпун диэбит курдук, космонавт буолуохпун курдук баҕарар этим. Олоҕун киинэни кытта. Олоҕум киинэни кытта сибээстэһэ бэйэм даҕаны эмискэ уже үлэлээбитим хас быйыл толкуйдаан көрдүм ахсыс сылым эбит буолан эрэр. Бириэмэ түргэни таһаар эбит. Бастатан туох диэн биллэриинэн көрөн алҕас кэлбин диэбин кэллим. Ханнык дуоһунаска кэлбиккин аан бастаан киин кинотеатр кэлэли? Туох запоһунан кэлбитим. Үөрэхпин үрдүк үөрэхпин бүтэрэн бараммын туох биллэрии баар этэ. Оннуттан собеседование ааспытым. Болорун барар аалдарын курдук. Онтон şu бадык собеседование ааһан бараммын үлэҕэ киирэн хаалбытым. Оннуттан күн бүгүҥҥэ үлэлии сылдьабын. Билигин булааны должноһым оттон зам директор диэн. Оннук. Мен билэрбинэн киин кинотеатргар урут өссө алтонус тоһоттонус тыһыллардаахха киинэ көстүөнүннигэр кэнсиэр көрдөрөллөр эбитчи. Урут оннук бар диэн аха кэпсииллэр киинэ кэнсиэр да буолар, мунньахтар да буолаллар этэ. Холобура быыбар даҕаны туга курдук оҥороллор этэ туох диэбит курдук быыбардыыр миһаҕына үлэлиир дэхпин ону быыбардын туох иһин оҥороллор этэ участок ону да диэн баар этэ. Самый туох миэстэ турар буолан элбэҕи хайыылар диэбит туһаналлар этэ диэбит курдук. Онтон билигин булан тикки саала тухары барда оҥоһуллаан хаҥа кырааннаах олорор өлбөхтөрүн барда тиккириһилэбит барда саҥа ди. Урут булантан мас кириһилэҕин олороллор эбитчи. Кириһилэ буон ыскамыйкаҕа. Мас кымыйка ол билиҥээҥил өйдүүбүн холобура биһи муостаҕа да олорон көрөр өйдүүбүн хол бастык эрээккэ миэстэ хуох буолан хаалар этэ. Ону булаҕына аҕабыт холобура бу эппитим дии киинэҕэ сылдьар этибит. Иккири билет хаалбыт им буоллаҕына биһи көҥүл кэпсэтэн биһини мостайын олорон маны киинэ көрөр диэбит, онну курдук фанаттар диэбит. Онну биһири буолбатах этэ, онну элбэх баай дьоннор оннук аттыларбытыгар онну оҕо оҕото тула олорор буолааччы. Икки өттүнэн маннык периодалардаах этэ. Кирэһэҥэ кэннинэн киирэр этибит. Кирэһэн таккаһан булан дьэ. Онно булан ол периодалар дүрдүөр оҕолору оҕолорун көрөр этибит кинилэри. Ол оннук элбэх дьон киһи дьи 92 сыллардаах болу. 92 сыллардаахха. Номноттон билигин сыл хонук ахан истади. Ол да болдар кинотеатр Семерибекка сайда турар буллаға билигин сәп сөлбәк киһи сылдьар болла билигин сөлбәк көрөөчү кинини хиргээччи сылдьар кинотеатргытар онуттан таһынан олус мен өйдөөн көрөрбүнэн эдэр ыччат сылдьар эбитчи билигин эдэр оҕолор бучукаак оскуола оҕолор айын хүрүкэлээн кииреннер киинейин көрөн тахсаллар эбитти. Онтон бу көрөөчүлөргө туохтан интириһиргиллere булу дьаһанныыбын сәп бу киине репертуарын кинилер хайдахталаллар эди. Хантан биленнер эни күчөй киинер агалан көддөрөллөр үйден. Кино репертуара диэн маннык оҥоһуллар. Сылга иккитэ үстэ кино рынок диэн буолар. Москваҕа, Сочига ду, Санкт-Петербурга ду. Онно буллаҕына начальник репертуарного планирования ту генеральный директор ту тиэннэр туох бар аан дойду бу туохпут кинопрокатчиктарын кытта бараҕаланар кине көрдөрөллөр. Бу маны кине устуу уһуллубут. Оны талан алалар онтон кинилери договор түһэрсэбит. Уже на год вперед сыл сыл сыллааҕы договорбутун уже түһэрсэн биһэбит. Ол брат үстэн таха кинени талабыт. Онно уже барытын очерттаан уротлаан биһэбит. Онна ол кинилери көрдөрөбүт. Талан ыламмыт холобура. Бу кинеҕа дьон дьон эптээх туу, оох туу индин. Лаһарагапла. Аны буланы хотор кеменен олоню төрдүс күнтен биле Оскарга киирбит кинилер билилер. Онон тен иха Оскар ыйа эме биллериллere болу Биллериллер. Оскар Оскарга кыттылы кыттар кинилери эме көдөрөкпүт. Онон Оскар ыйыгар булгучу келен хырдың денин ырабыт. Булгучу келен хырдың кинете көрүн денин ырабыт. Бии кинотеатр бутыгар. Онуттан бу Кларет Макс тен пабликтах кыска этехпитин барабыт баһаласта дирекке киринген меха нөмерген сүрү меха эфир кенниттен эрие. Онуттан бу кин кинотеатртан маннык үчүбә курусканы, магниты, онуттан кинега ахагас даталаах билети сүйен ыллың ден агардалибит. Агардалибит. Бүгүн келентен биһиэхэ мылдьытаабыккар махтанабыт, киин кинотеатрга баҕара этибит өрүү сайда турарыгар, өссө элбэх интэриэһинэй киинэлээх буоларыгар, оннуттан өрүү саалаҕыт көрөөччүннэн толору буолун диэн. Онтон мин көрөөччүлэрбин арахсымаҥ, биһиги каналбытыгар хаалыҥ, салгыы оонньууну көрүҥ. Өссө төгүл үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит киэһээҥҥи эфирбытын аһаҕас эфиргэ саҕалыыбыт киэһээҥҥи биэриэбитин ол курдук бүгүн биһиэхэ студияттыгар ыалдьыттыы кэлэн тураллар Ааспыт ааспат амтана диэн сериал киинэ геройдара. Дьокутук көрсүөххэйиҥ отон мииттэн бу чугас Василина Баланова кини Олоҥхо театрын артыыската буолар. Ол кэнтэ Сергей Баланов театр уонна киинэ драматический театр артыыһа дии. Уонна бу Ирина Никифорова бары эми көрөн билбит буолуохтаахтар. Кини Саха театрын артыыската, Саха Республикатын үтүөлээх артыыската буолар. Сөп онуттан мин өттүбэр, бу өттүбэр, оҥо өттүбэр тураллар. Бары көрөн билэр киһибит Валентина Романова Чыскыырай Саха эстрадатын театрын артыыһа, Саха Республикатын үтүөлээх артыыската итиэннэ Мария Тастыгина Олоҥхо театрын артыыһа. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Бүтэн бу сериалбыт түмүктэннэ, түкөрөөчүлэрбит дьэ бу кинилэр ахсынньы быһахас киэһэ айыттан 9 чаастан хаһан көстөрү биир күн көтөн хаалбыта дии, хомойуох иһин бile хомолтолоох түбэлтэ буолбутугар. Дьэ онно биһитинэ олор Инстаграмынан сиэспиттэр этэ туох Онон манан барытын сериалбытын көрдөрбөтүгүт, дьэ бу маннык күҥҥэ биһи көрдөрбөппүт диэн нэһиилэ олонон эрэ тохтообут кыламан дьэ көрөөччү барыта кэтээн көрдө. Хаҥа дьыллары билэрэ өссө хатылаан көрдөрдүбүт. Өссө видеойтан биэрдибит барыларын. Ото билэн дьэ сериал кэнниттэн эһиэхэ сыһыаннара хобур хайдаҕай көрөөччүлэр. Сериал курдук сыһыанналар иһин биэртэн күннээҕи олох курдук баран иһэрд. Улуустаах көрүстэхтэн, холобур интиэни көрүстэхтэн. Маннык улуустаах тахна скырия диэн билбээтилэрэ. Онтон билем он улуустаах тахна бана Дуня диэн билэллэр. Онно хана да амахан кидяхына гытта билэллэр эр дьоннор ин наһаа киинини уһулбуккут. Дьэ киэһэ тоҕуска дьыксаан ыкыараан ай диэбити сүүрэн ай тиийэбит эр дьонно эмиэ дииллэр. Ону буона үчүгэй бата оонньообуккун дииллэр. Тоҕо тон эр дьоннор оннук ордук интэриэһиргииллэрэ буолуо сөбүлээбиттэрэ буолуо. Дьахталлар да кэлэллэр. Онно хаҥа дьыллаах концердэрбит эмиэ бары ааспыт ааспат амтана диэн үөрүү көтүү бана хааска түһүүбэтэ буолар. Онон буона мин буона обычный күммэ краската ходьобун дии. Күннээҕи күммэ наһаа тахсар бары оҥостобун. Онон буона аны билинэ краска туохпун билэр буоллулар. Краска туохпун кытта билэр буолар дии. Оттон Василина, эйиэхэ туомит уларыйда тоҕо тоҕо митин этэллэр да сериалтан тоҕо никкым кынник кынахтаатын иҥилде. Аха наар инни Олох көрө көрө кыһыйабын хайдах не барастыгына қойабын диye. Аха күн даже бу бүгүн холобур медосмотр ааһарбыт эрэ биир быраас этэр. Ой дьон наһаа да кыһыылаах киһи дьолох тоҕо тинник кыннаны Микрофон. Итиччэ үлүгэр наһаа үчүгэй дьиэлээх, кэргэннээх, ону оҕолоох буоллун ээ, бу тади диир ону миигиттэн. Оту билбэппин, ону оннук уруйдахтара дии диир буоллаам дьиҥ. Оннук эмиэ наар билэллэр, эһиэн олиһин хайдара удобнай уохпай хайдара. Отонну буолуо дии, түбэл хоторо кэминэн биһиэхэ аяал кэлиэхтэ. Биһи аяал кэлмес күтэ, билигин Саха театрга туруору буолар. Ирина бу биһиэхэ ороон эфирбит аҕайнан сүүрэн аҕай киирдэ. Сүүрэн аҕай киирдим. Биһиэхэ буллаҕына ежегодникпыт презентацията буола турар антологиябыт киэнэ. Ол тэрээһинтэн сүүрэн аҕалаан мэҕэлээн аҕай кэллим бу. Ото Виктор Георгиевич кэлиэҕэ. Отун сериаллар сериалга баар геройдарбыт ааттарынан арааһа билэллэрэ буолла хас биирдибитин дии. Оннук курдук. Ким биристан хаалар быраатчы? Аха, дьон чахчы буолу көрөр, хөбүлүүр эбит. Аха, хөбүлээбит. Уонна хас биирдии герой дьылҕатыгар били туох бэйэтэ долгуйар эбит хас биирдии геройга. Оччону Ирина диэппин өйдөбөтөхтөрө булу бу Даяна индяхтаан булу ди. Билин Даяна аты билин индяхтах булам ди. Онтон курдук. Туона хаам интересный вопрос за Аленаға булун хөп. Хобурча ол Виктор Георгиевич мен диэн көрдүм десе. О, бу Мария табен. Сериал атынан Алена баллади. Хобурча кинә доктор се жажа хаста чөчәләр, чө бааха жажа индяхтарын хөп буллади. Онтон чөчәгә оонньуур ордук ыарахан буолар. Хобура ньиэхэ туомин атын оҕустук сыһыаннаспатылар да. Хайдах иннигэн кэргэннээх дьаажын иидэһэ дьаан индебэтэр да. Туохтиахпыный бастан кыракый кыргыттар кэлэн кэлэллэр. Онно уай Алена аччар дии диэн үөрэллэр аҕай аха. Атаак оннук куһаҕан туоҕутунан хайаабатаҕым атаак тетям эрийэр. Хайа бүтэһигин кэпсээр олох манна подругаларым дьүөгэлэрим олох ыл балтыгыттан ыйыталас диэтилэр диилэр айманаллар аҕай олох кэтэһэ-кэтэһэ көрөллөр эбит. Онно балейдылар ити дьээчэни кытары буолар ду хуох ду олох буолуон наада. Барыта да кутта ыгы тииде. Ону буолбат диэтэхпинэ хомойоохтуллар. Ата дьэ Андрей Иванович, эн тоҕолох Даянаҕа кимэн киирэн испэтин? Нарый быһытынан буолуо. Бэйэтэ да кыһыйар онто. Бэйэм да кыһыйабын, хороҕот да кыдьык. Наахым наҕас ки оҥораш кэбис бүттүбүт. Онтон иккистээн оҥороллор ол да хытыр хайым эбитэ булду хараана. Дэ чаангыска хыты киһини көрүөх. Аа, тон кыһы киһини. Э, күнү була туох булуо. Хайдах була туох. Оттон туохка иһин ити основном эмиэ этэ дылы кыра оҕолор накайды, оскуола оҕолор кэлэ. Андрей Иванович, Андрей Иванович дебаттай. Олоҕу чутал куду көрөр буохта. То что куду көрөллөр. Тону кына буохта. Андрей Иванович дьэ бидде эми кыра оҕолор аанина. Кай Андрей Иванович дебаттай диэтилер онтон көрөмөн. Эн ати аспыка даяны натаптаабытың дии. Аа, дебат ин тейчи бар онтон бир ул кэллэ. Серьезно бай. Түггөмөт кыттыралын диде. Охсоңун диэн. Каддара биэх бокса бокса секцията бар. Онно кэлэн. Оны бары же. Онто кими хаамын тентрихene оро те Виктор Георгиевич кабыллады. Биллэн туран бана биһиги коллега бар. Кини оҕото бу Виктор Георгиевич оҕотун кытары бииргэ үөрэнэр эбит. Оны телевизор көрөлөрө маннык диир үһү. Ой, бу кини папата хайдах курдук кэбилэни хатарын көрбөтөҕө үчүгэйи. Атын чөчөлөөх хатарын көрө-көрө. Аленаны көрдөхтөрүнэ итииллери буола. А? Инниктен түбэһиэхтэрин буола. Өссө саамай мин саныахпар бу сериалга чаҕылхай геройдартан биирдэстэрэ диэхпин сөп буолар. Аһатын хас биирдии киһи бэйэтэ туспуннаах була бэйэтэ ханаата. Ким Анфиса кэргэнэ? Даяна, эйин таптаан аҕай биэрдэ дии. Анфиса кэргэнэ ким диэн этэ аата? Дима. Хоргор даата диэбит. Хоргор даата. Бу сериалга ото эһиги бары театр артыыстара хыанаҕа, телевизор иннигэр оонньуу үөрэх дьоннор булахха дьэ эһэтини кытта көннөр дьоннор эмиэ оонньоотулар дьэ артыыстар буолбатах кинилэр ди. Аха, дьэ хайдах ханалыгы эһэ кинилэр оонньуу. Оролар. Аха. Оонньообуттары. Олус үчүгэй. Олоххо баар курдук оонньоотулар дии саныыбын. Арты артыыһын була холобура оҥорон хаҥарар буолааччы. Холобура театрга оонньуур олох атын. Туохха телевизорга эмиэ киинэҕэ оонньуур олох атын. Оннука. Аха, онон булаана ороллорун наһаа үчүгдүк биэрдилэр. Холобура мин дьүөгэбин оонньообут Дуня. Мин Дуням. Олох бэйэтэ артыыска, эстрада артыыската. Чахчы драматическай артыыска. Оннук аналыгын мин кинини холобура. Олус үчүгэй этэ. Бу ютубта ханаабытыгар, биһи ханаабыт ютубка бар ханаалыгар бу Дуняны астыммыттар этэ дии. Дуня олох атына түптэн бэйэтинэр идэ дэннэ. Мин булана те кинэ хаҥа болдум. Аны мен ханыыр тем. Кинэ болдубут киһи, махатым саундтрекка лан көрбүт киһи ду индиятым. Онтон булан мен хаста хылынан туолла. Аны булана мин булана бу кинэ артыыската ботак буллам ди. Ол иһин буона дьэ бэйэм оттон миэхэ буона туохтааны чэ чыскыырай дьэ бэйэни ай ай диэтилэр. Онто мин буону уопсай туун көрөн бараммын үчүгэй баайтык билин дьүөгэбиттэн сөбүлэттэр сөбүлэттэр дьэ иккиэн дьэ бачаачайдаммыппыт. Онто хаттар үчүгэй гынан буона о дьэ оҕолор наһаа эрэйдэнэллэрэ буолла дуу индианафа монтажка миэхэ үчүгэй баата хайаабыттар. Чэпчэки баата тахсыбыт буолар. Оттон дьэ өскөтүн арай дьэ бу ааспыт ааспат амтана иккис чааһын устуу хайын диэтэхтэринэ, эһиги орол оонньуу дьарылыгытын уларытыаххыт этэ дуу, эбэтэр хайдах көрөҕүтүй бу иккис чааһы? Холбор. Василина Холбор хайдах көрөҕүн? Эн көтөн хаалбытыҥ дьэ ханнарары харах барбытыҥ. Болгарияҕа барбытыҥ. Барамман кэлбэккин дуу, өтө кэлиэҥ этэ дуу? Кэлэн ман олох ол Виктор Георгиевичка олох оройун баран хаһан. Ээ, хуох тоҕор ойун бардын Дьоллоох булар булла онно олорор булла дии бэйэтэ. Наконец-то ол оҕотун кытта таптыыр дьахтарын кытта үчүгэйдик оннук олорор. Атын олорор көтөн кэлэн бараҥҥын кини ийэтин кытта олороҕун. Ийэтин кытта отон тылбын тылын биэрбитэ олоруом диэн көрүөм диэн ону тылын хин биир тутуһара була диэн онтон хин биир бэйэтин дьоло ханнара сылдьара буолуо дии. Дьоно Виктор Георгиевич кэллэрин ыйытыахпыт. Дьаҕайдаххына эрэ бит. Баҕар Виктор Георгиевич төттөрү төннөн кэлиэ диир. Мин үчүгэй буолуппун Осы да интрига надо. Була бу, сөп бидер. А, да, я на Ага, мин ити чааһыгар олох атын мнениялаахпын. Холобура, бу тус туһунан оруоллар мэтириэттэрэ хас биирдии дьылҕалаах дьоннор, олоххо баар дьоннор. Ол иһин дьоҥҥо чугас саныыбын бу киинэ. Онтон Виктор Георгиевич кэргэнин кэргэнинэн арааһа халгыы олоруохтара дии саныыбын. Хөп, биһи көннөрү биһи буолан отун Даяна көннөрү доҕордуу эрэ хаалыы дии саныыбын. Тоҕо эрэ. Оччоҕуна кыыскын оҕоон кытта билиһиннэрэҕин. Аха. Доҕордуу эйдэмнээхтик оннук холобура хахалар буоллаҕына быһа түһэн холобура киһи олоҕун хайаабакка эрэ аймаабакка эрэ буоллаҕына аа дьоннук олороллор ордук курдук наһаа муударай курдук ити киинэни көрөн баран наһаа муударай өйдөөх баҕайы Виктор Георгиевич кэргэнэ диэн дии саныыбын. Мин хадыр эһэйдин холбоһолдоро буола дии саныыбын. Баар Кин Андрей Иванович Хадыр хадыр дии саныыбын. Мин аамыстар мен холбоһоро дьалла быһылаах диэтим уһулла дьаммын. Оны мен ханабар иккис сериал бэдик ыал да була халыкын сөп булда. Атын битер сулус булаган бу? Антон Андрей. Том Саша. Ага. Мен ханабар мех интрига надо. Мен интрига. Андрей Ивановичны көрсөттү. Бағар Андрей Иванович кина аспыт аспытам тына ханжара болуч. Бағар бағар қаны көр корат рестораным хотоно бу. Атын жа Алена эн кайыгны. Мин боллаана менин Алена боллаана атын атын микрофонга чыгасы. Ити фитнесанан ен жарыктанар ди хадара мындык. Эндик жарыктанан жарыктанан бар бәті фитнес залын арияра болу. Онно боллаана онно тренер олтыр келихтире. Ол биддестерин ылара болу бәтер. Сөп нача өйде. Тоны көрәшәбит әме хегеттен бәғас санағаты үлестин ден биһиги ыгырах битете ол курдук биһиги компания бит инстаграмгар киренгет НВК саха ден инстаграмга кирин оны бәғас санағат нәме хөрүн. Өскөтүн аспыт аспат амтана иккис чаха уһуллар бите боллар. Жекене хаддах тухтай тух өтә тергер ол Валентина туох интрига нааданы биһиэхэ. Баҕартан көрөөччү ханаарын учуоттаан биһиги авторбыт Сардана Сивцеваттан баҕаран нүгүнү уларытан курия биэрэн хөп өскөтүн хоба халгыакка диэн баһардахпытына киник нааттан хорон көрөөччү ханаарын учуоттаан баран кини хорор олохтаҕан Виктор Георгиевич күн до свидания диэн бар олохтана Андрей Ивановичны көстөр этэр. Олох бары бэйбэрэн көстүһэн бараннар олох. Дом два диэн баран бүтэһэ бүтэрэн. Таһаҕа киһи киирбэт. Аа, ханы та киһини олох киллэрбэтэх буолуохтара була. Ха киирэн спит оролуйун бар тыттан эммантан бар диэн кутуттан. Ачы кутта. Ото биһи эги хим бир билинже бистаха тура буолуохтаах. Хим бир бэйбээн бэйбээн кытта Дьон ханаата яха тута кэлэн иһэр буолуохтаах. Хим бартан хури хури нехле була ханааларын. Ханааларын этэллэр. Этэллэр. Аха, дөсө группа интермиттер быһыла. Ты. Дьоннук буолуоттан биһиэхэ дьоммут сэргэбит сэргэхситэрин хөбүлүүр оттон билигин биһиги кылгас реклама тохтолуга барыахпыт ол кэнтэн киинэ туһунан салгыы билсиэхпит онтон биһиги мустаммыт дьэ күлэ-үөрэ оонньуохпут дьыл хаамын интэриэһинэ онно барынан күндү көрөөччүбүтүн биһиги кытта бииргэ буолбут ыҥырабыт. Сибирде үтүө киэһэнэн буолуохтун сахалы кини сэргиир сайдам санаах сахам дьонугар көрсүн биһиэхэ бүгүн студияҕа ыалдьыттыы кэллэ Геннадий Турантаев киинэ уонна театр артыыһа. Үтүө киэһэнэн Гена. Здорово. Гена бэл соторутааҕыта Россия масштабтаах улахан киинэҕэ уһуллаан, онугата киинэтэ сүрэхтэнэн прокатка тахсыбыта. Бэл Тимур Бекмамбетов устар «Новые елки» диэн киинэтэ. Төттө киинэҕэ былырыын баччаларга этэ туох оҥорбуттара кастинг курдук. Оны видеосюжет устан баран ыыппытым. Оттон эмиэ очередной мыло не ханаабытым. Ыытан бурумна эспитим. Оттон как раз тиксигэ гастролга барааллыбыт. Онно ырыттахпытына хата благо хебээс баар эбитэ. Эрийбиттэрэ, үөрдили диэбиттэрэ. Үөрдү. Оттон бастаан тэҕэйбэтэ. Бэтэ, оттон кэлэн да кэлэн манна по телефону ол контракторын ыытта, почтанан контракторы, тохто сценарийын ыыттахтара дии. Онно буоллаҕа киргиз киһини онньоотум, Мурат диэн ааттаах дворник киһитэ. Оны ол беременная Снегурочка диэн ол Дед Мороза бараабыт Снегурочканы ол Дед Мороз холбуйаммын тикиһиэхэ көмөлөстүм диэххэ. Эбэтэр киинини үгүс көрөөччүлэрбит көрбүттэрэ буолуо. Сиһилии кэпсэтиэхпит өссө ити киинэбит туһунан, оруолум туһунан, онсунан Россия киинэтигэр уһуллар будан хаччылаах эбит саха киинэтигэр уһуллар будан хаччылаах эбит диэн. Онтон оонньуубутун биллэриэххэ. Биһиги биир дойдулаахтарбыт холобура сахара артыыстара баран улахан киинэҕэ уһуллан кэлэр буолбатахтар. Ону тэҥэттэн Саха көтөрөһүтнэр компаниятын суруналыыһа Бизончик биэри ыытааччыта билигин Белыратта көспүтэ Москва куоракка, онно булан кинологистика диэн прокатнай тэрилтэ арыммыта Анатолий Сергеев кини бу чэппиэр күнтэн улахан экраҥҥа дьон дьүүлүгэр, көрөөччү дьүүлүгэр Карп отморожен диэн киинэтин сүрэхтииргэ бэл ыраатта бэлэм буолбута. Онон оттон ол киини туһунан сюжетте көрүөҕүҥ, оннуттан ол ол киини туһунан оонньуу оонньотуохпут, онно кыайбыт киһи дьоннорго, көрөөччүлэргэ бу маннык Центральный кинотеатртан кружка, оннуттан бу киинэҕэ билиэт биэриэхпит бэлэх. Көрүөҕүҥ. Саха телевидениетыттан үүнэн-сайдан тахсыбыт суруналыыс Бизончик биэри ыытааччыта, билигин кинологистика диэн прокатнай тэрилтэ салайааччыта Анатолий Сергеев тохсунньу ый уонаҕас күнүттэн саҥа «Карп отмороженный» диэн киинэтин киин туонуга көрөөччү дьүүлүгэр таһаарарга бэлэм. Сожрал ключи от машины. Как-то надо достать. Нельзя сделать какое-нибудь, я не знаю, промывание. Может, клизму ему зарядить? Здесь кто остался? Одни алкоголики, одни старики. 3G не ловит, почта не работает. Как при коммунизме. Елена Михайловна, ну, возьмите. Бу хартыынаҕа төрөппүт уонна оҕо сыһыана көстөр. Киинэҕэ аатырбыт артыыстар Алиса Френдлих, Марина Ниолова, Евгений Миронов уонна да атыттар уһулнулар. Ишемия миокарда, пароксизмальная желудочковая тахикардия. Когда это может случиться? В любой момент. Эти похороны, поминки. Моему сыну некогда будет этим заниматься. Он работает в городе. Понимаешь, какое ты меня в идиотское положение поставил? Все должно быть официально, милая моя. Особенно смерть. Ну что? Режиссер Александр Кот устубут Карп отмороженный айымньыта 39 төгүлүн ыытыллыбыт Москватааҕы дойдулар ыккардыларынааҕы киинэ фестивалыгар Көрөөччү биһиирбилэ номинацияны ылбыта. Тохсунньу ый 18 күнүттэн Карп отмороженный киинэни көрүҥ, сэргээҥ. Елена Михайловна. Что делать нам? Мама, у тебя что вообще здесь происходит? Гробы стоят, рыбы размером с собаку. Это мой карп. Он воскрес после глубокой заморозки. Чудо свершилось. А можно с вашим гробом сфоткаться? Мечты или результаты – это решать вам. А тогда все было просто. Правильно и неправильно. Вы сначала справку о смерти принесите. Ну ты ведь счастлив. Вот живучая зараза. А вам смерть какой датой проставить? Завтрашний. Нет, нет, сегодняшний. Потому что мне надо эту справку сегодня в ЗАГС нести. Тугун сюжетнен көрдөхөтө наһан тириһини киинэ быһылаах. Ну курдук тихадер күстәк катыстан. Ди хәбескә школалах артисттар ди. Алиса Френлих Миронов фин көстөрдө. Ди. Хәп, онтон биһиги оонньуубутун биллэриэххэ гена. Дьэ, бу Карп отмороженный диэн киинэни ханнык суруйааччы айымньытынан уһулбуттарый? Эсибидде Карп отмороженный диэн киинэни ханнык суруйааччы айымньытынан устубуттарый? Бу аһаҕас эфиргэ Инстаграм холбонон турар, миэхэ холбонун, киириҥ, оннуттан эппиэккитин ыытыҥ. Оттон ким билбэт киһи Google, окей? Google в помощь. Кинилэр билигин көрөөччүлэрбит таайар кэмнэригэр эн биһикки кэпсэтиэххэ новые елки диэн ити алтыс төгүрүн тахсар хаҥа дьыллааҥы кэтэһиилээх күүтүүлээх көрөөччүлэргэ киинэ буллаҕа дьэ. Тэтэгэл ити Россияҕа хоҕотох францижевалаахпатта елки иннэр Светлаковтаах органнар оонньууллар. Онтон хайаан көрдөх ити Базилевскин компания устар Эбит Тимур Бекмамбетов үрүҥ продюсер онно. Онно те Жора Крыжовников диэн Андрей Першин диэн режиссер уһулла. Кстати, биһиги Сергей Потаповпут однокурсник эбит. Марк Захаров кебит үөрэммиттэр эбит. Бу атытта миигин булла где-то иккитен ран уһулбуттара. Неделяттан ордук, отно өссө икки сыҥырыларыгар үс күн курдук баран уһуллубутум да. Хас март ый саҕана этэ. Иһин хардаах иһин этэ. Вот. Онтон озвучканы иһин улаханнык оҥорботохторо. Бэтлэ бу площадкаҕа хаҥатынан ыттахтара. Дити билигин бүгүҥҥү күҥҥэ киинэ студугар ити хаамай биле табыгастаах үчүгэй звуктаах буоллахтарына хаалларалларын ордороллор. Туох Отон чинник практика эти Россия тугар бабут арапы пыһалаах петличка курдук этэллэр. Көстүбэккина. Онон туктары били таҥаскын ааллыбат быһалаах баты баты иһиллэрди. Ото ти режиссер былаана Горько на Горько иккис чааһын устубута ди. Бу билигин де тагити былырын те Горько Горько 2 он өссө те кемера диэн комедиялары устубут режиссер өрүннээн туорача Ника премиялаайын быһала. Отон аха биллэр режиссер. Дэрэ киинэбит туһунан кылгас трейлер көрөн ааһыккара. Дорогие друзья, через несколько минут наступит новый 2018 год. Как всегда, мы загадываем желание, дарим друг другу подарки. У нас 2 часа 14 квартир, все успеем. Ох ты гад какой, Я а! готовил радостный сюрприз. В лесу каждый сам за себя. Ой, наһаа интэриэһинэй киинэ. Мин былаан эмиэ көрбүтүм. Бу киинэни хас даҕаны араас историялартан турар эбитчи. Аха, уонна эл тухарен Дед Мороз быһыытынан ити тымныы оҕонньор быһыытынан бааргын. Айди кинигэ алта новелла бар быһалаата. Онтон бити беременная Снегурочка диэн оҥорбутум. Ити Снегурочка Александра Александрова ким диэти режиссер кэргэнэ этэ короче. Ээ, кэргэнин уһулла дии хүрүн оруолга. Онно улааны үрүҥ проблемалара диэн бастаан тииппэгинэ трактор ыытаҕын дуу диэбиттэр. Ну ханнык трактор дии буолла. Беларусь диэбиттэр. Үөрэ көтө диэдэм. Хатыыбын диэтиҥ. Ол Беларусь командык 3-4 камераны эгитин маны ууран баран да Москва астын улусан Москва астын тракторынан айнат. Тракторынан айнын ухуллу, текст битан ухуллу. Ото бу холобура бу нигер арда кинеме баран ухулнаан ди. Оны то бу билин новые елки. Ити кинелерге ухуллар тоғыратылабыт саха кинесигер ухуллар тагыр. Тынхака кинетер ухулларга бе үксүн хүрүннән манна импровизацияны туһана битте. Онта тересиски кинега олох категорически олох кабиләбәттәре. Олын кадәре лина тагын багланды, даже тетегеле. Текстка многоточие бар им буллаган батын кайылар. Тутуктакын. Тутуктакын, ә. Оттан булла бихе буллагана артист кайда биле тугу так иите келеринен онны Оттан будын кадәре биле боле шүгә күдү таккар, олин хакы хакы кинете олин даганы ток болор булак дигән. Будын көктә онна артист оннюта оннюта бар болан. Онтан эти Ардага даганы, эти ёлкега даганы, эти уллар така Баламановка да уллар така эти тексттер маны кәти олар маны специально ләһәттер баллар. Бартын көрөл истелер. Тек а десен дагы токтотан гәһәлләр. По текст не работаешь силлер ол. Замечание лаган. Яптал. Аллахым тузу билигена. Запятой гәт дия. Онтон ким ити Никулин эми инник туохтаабыт биһи саха артистер. А, тити тюрку ити кинилерге көрдөккө үөреттакка ити Юрий Никулин буллана Гайдай кытта импровизациялы тухан киллere була кабиддер ухуллабын жиребит. Ол курдук булла ити Кавказский пленницага ити атактар батаһын барды. Ити бисин бек инне бек гетер. Тебетмен эргиялар дегенди. Ити самогонщиктарга ити үксүлөр бата импровизацияны ухуллу кинилер бит. Ол ити кинилер акция билингәңгә инник күшүдүк. Жон интерехин, интерехин. Эм буланы бу кинең сүрәхтени тигер Москва корыкка бар иде. Кайда хастыны? А, тити как раз уровня ти премьера бе ити 300 сылга ити жокуска акайро колбуутуга баран эллей батырынан кытта жупут ол премьера болты премьера. Аны хүддә чehen жоннары премьера аңырык бит тебиттере. Аны Эддеш эриенне телләб билекүн төлүбүт, олордубут, такине А, бик хилә калаган дилле. Ана роны бик карас онны хөдөбүт тиеп сүйөрүчле. Этек катчылар бол батак болар. Аны сүрәхтени генне ен олог жоннор үппаккала каска түһүбөгө хүдү. Э, тон ондук ондук бары ул бастан тиеп бер бокпар бокпок звезданы көтө бимне кошки келдер каяңаслар. Киркоров кине кебите бабшы оңа тиес бүтүн. Умба оңа кебите. Игорь Крутойга тие баллар иде. Аны мен машинамына ондан бундук кеже. Милли алама туста густа туту. Оттан же премьера бүппүтүн кенне же жаган каска түйү бөгөтө. Жастан отду курдук же билсие тария я курдук. Каскалан баран курдук. Антон, тух те бу кине сүрәхтените мана жукускайга болоргар эн кышанын кыданы ме барта. Кайда кылынны кинини? Антон, чугай болла болу, кыгым обычно хевләйеп булган тугдан гына чыты чугай рәҗәч. Отто кухан хевләйеп булганы вопрос болак болар. Вопрос бибәдә тугы. Ол та хевләйеп Сергеевич битте. Анна Бланти Екатерина Климова ден ауыз билдер артист әме. Параллельно шепка үйреніп. Бирге шепкаға үйреннәк кетті. Тері кайлақ бұтын білдер яққара. О, манда тайбыт кехел баға бітті хөп. Те кайлақ кехеқа мен дирекке сұруюғым. Бұ бұлдым хөп. Аял, ай хоғы бұнатым. Мистер Миронов 29 тене бітсіп. Ән атын сұры батақын үлен кайбатын. Аял, нижний слыш, А2 ден кехе кайда. Яқа бұ билеккін тексерек бит. Аха, кәлем мақтанап, ылжытабыккар мақтанабын гені, оттан бихинте бирге болун, савгы үтө кехе бені көрін. Жети курдук Нюргиана ыппыт оонньуутугар кыайбыт кайылаға өссө төгүл эҕэрдэлиибит эйиэхэ Нюргиана хаяндаганы быһа эйиэхэ тахсыаҕа тун хантан кэлэн бириспин ыларгын этиэҕэ. Оту кара чөбдө өссө төгүл үтүө киһэнэн диибит бүгүн биһиги студия төрөтөн ааспыт ааспат амтана диэн бу ахсынньы көттөн саха эрэ бүттүүнэ кэтээн көрбүт сериалын геройдара баалар оҕо дүмииттэн чугас Лида, Андрей Иванович уонна Даяна тураллар. Мин аттыбар Дуня. уонна Алена. Икки Аленанан Дуня бағанаан этен кебис. Икки Алена кыргыттар. Отон Ахты күчүгүнгә калыры болу динди. Алена диэн халан халар буланы. Оту билигин биһиги дьэ оонньуохпут ол курдук ааспыт биэриигэ биһиги кэлбит ыалдьыттарбытыгар отон ити телевидениенэн көһүннэҕинэ олох атыннык ылыналлар эбит диэн холобур ааспыт биэриигэ эмиэ биир ыалдьыппыт турда худа Аян Лазарев кэтэһэ Бу хас тыалы быһа туһуннум уонна хаһан да мин тустуккун диэбэтэхтэр онтон биирдэ ыллаарыгыммытым ырыһыт буолан хааллым диир. Киһи барыта эн ырыһыт үһүгүн дии, ырыһыккын дии диэн билсэллэр эбит. Ол курдуктан дьэ билигин эмиһитини миникте сериалга уһуллубут ааккытына билинэллэр, онон дьэ ол биирибитигэр биһиэхэ көрөөччүлэрбит ырыаны таайарбытын үрдэҕин сэҥээрбиттэрэ. Онон бүгүн биһиги эмиэ ырыаны таайсыахпыт. Сүрдээх боростуой болор Валентинаҕа, Дуняҕа сүрдээх чэпчэки болор болор ырыаны таайар. Ону манна хартыыналар көстөллөр. Ырыаны билбэппин. Хартыыналар көстөллөр, ама хайаан видео Маны хартыыналар көстөллөр, һэп. Ол аты бана ырыа маны тыллара хаджаллар. Оны тыллары маны таайахытынаата туох чен тыл сылдьарын этии туох чен сылдьар һэп сылдьаллар уонна ол онтон дьэ ханнык ырыатын эһи таайан таһаарыахтааххыт. Сөп, онуттан оонньуу булан барыта оонньуу буллаачыбыт да команда бар буолуохтаах. Ай, бу биһиэхэ аялбыт кырдык хойутаата дии, ону дьэ икки. Болбун поощряйдыкыннады. Сөп, очону командаларбытын аатыталыхайын. Антон туох би Даяна бу хаман, Даяна я. Чэ Даяналар? Дуня, Дуня хаман. Дуня хаманда. Дунялар боло. Кафе 24 деп этейт тахада. Сен нитен роман билин биһиги бастакы картинкабытын билигин көрүөхайын. Көрөөччүбүт эмиэ тунан юга таайсын диэн эһитин баргытын ырабыт. Картинабытын бердибит. Көрүөхайын Эфирге ме берехайын. Үчүгэй. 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 Здорово, Индия. Нючалы. Ровно тайдылар бу. Өрөтүн тайытын истиэхэйин эрэ. Кыттыһар, үөрүгө кыттыһар. Даяналар тайдылар. Бу тайыкка тиньотон эһиги били бэлэтиктээх оҕолор быһытынан биһиги да биһи биллибит инде хатынаада һэ олох баллаччы хо диэн хаһытан кэспэкки. Аты маны биһи биһи инжехтах биһи биллибит инжехтах. Бэрдиктах. Маны кын хатабытым. Бэрдиктахтик. Билигин билиги иккис хартыынкабытын көрүөхэй. Иккис хартыынкабытын көрөөччүбүтүгэр эмиэ көрдөрүөххэ. Иккис хартыынкабыт бар да. Көрдүбүт. Көрдүбүт. Как много девушек, а, как бриллианты били бар это ди. Как много девушек Девушки любят бриллианты. Два карата. Два карата дейбит. Два карата дейбит. Сатайы. Как много девушек красивых, да? глаза, да. Чербәгати кадыр бахарсын. Меладзе. Она эппет белемде тагана этәри. Девушка любит бриллианты. Тем бабытта. Әнә пет деген да? Чере билген дунялар пет исте хайгара? Чере? Так. Дуня петте? Дере. Дуня бу тыллара хажа. Брили а анты денере. Онта Дуня хамандата тохчири. Тога Даяна. Э Даяна хамандата. Как много девушек красивых, как бриллианты деген тылларда. Бу бу көрөп бу. Бриллиант бу тагати. Бастакы тыл, иккис, үһүс тыл. Көрүй бу. Кыргыттар. Жажылар дем ботакты. Кыргыттар олоттар дем ботакты. Бриллиант бу тагати. Аны портретке турбуттар егинде. А, фотомодель Индия курдукта? Парана. Оте питте тигип батта. Биһиге оттон Те баран бәгат эпекетнетин. Ой. Бриллианты Бибиге. Молодецтар, молодецтар. Молодецтар, ағаяқ бит Дуня репертуарга килдерere болу итини. А, Жемелген үһүс хартыынкабытын көрүөхпүт. Үһүс хартыынабыт жа ту ханнык ырыаны кистээбит эбити. Көрөшөбүт эми биһитиң тетеңе тайсың. Жа көрүөх хайың. Бу эфиргене көрүөх хайың. Ол курдук ханнык хартыынкалар баалар эбити. Деньги, огонь, тоғры деп күрдік. Туо айым бобата мане. Ты огонь вода айым бобата. Онно бар арыгыр я. Сүрсүрдаатым аны. Бада утайын суох. Аны мана А то мана кая баа умуттан болан хеп просто бен. Маны маны да. Маны маны аны маны маны диэтэхэ бу тугун эми уотай. Маны маны де. Маны маны олох ханан. Ая хаток бары дунялар. Бейвалан такуйду турабыт. Төбө хотё тукун таскы демени чөйдө тугамит. Качы бар, бар он. Ким качылак ол жоллох тем баалах. А, да. Ол быһар лампалаах. Лампалаах дедес. Качыгын төлө тоха лампа береминде. Инди көрө барды. Бу нуччалы ыры быһалаах ти. Нуччалы да? Нуччалы быһалаах. Нуччалы быһалаах. Чепчети беребит. Бу сахалыры. Қалың қатчылақ айтор Хақалыры бар да. Тухнан өрөнү бек. Ханда оттон театр эстрады ылдыр. Түмө стол өрөттө халаба тақылы. Бэйэ каччы болойду манна. Аны кебе каччы. Едана бахачы лаж. Тыгынчаннан тыгынчаннан жокускай жокускай. А, вот. Жокускай отта түнгү жокускай. Песни стехай. Балыктах кетеді. Ты огонь и вода, я не могу отойти. Ты вот беги, хүс рөмтен тайдыбыт, онтон билен биһиги туохпутун истиэхпит. Салгыы биһиги бу атын ырыаны холбоотулар. Наһаа сахта бараһаа диэни Биһи администратор көрдөһүөтүбүт, манна студияга звугун араарар эбит буолла. Отон өна атын картинганы берем буолар, барабын звугун араарар. Сеп, онтон биһиэхэ биһиги күрэхпитин өссө халгыбыт. Ота ити ырыаны биһи биллэн турар көтүтэбит. Аха, билен турар ити биир ырыатын көтүтэбит, билигин саҥа атын ырыаны көрөбүт. Дьэрэ болҕойон көрдүбүт. Тугу көрөҕүнүй Дуня? Алена Дуня тугу көрөҕүт ичэрэ? Айында халык. Биоланы хә. Саха сирин эдер иччата. Оны олана Мисс Якутия. Саха сирин иччата ханна турар. Хаха сирин тахтарда. Эхо, а дружба народов Мисс Якутия. Саха сирин гербете. Ырыа тайсы турар. Ырыаны тайықтақ бітіргенік. Аны ортотугар боласы. Мисс Якутия. Бу хатырдағата ол бұтар. Ханнык бари. Дэ тохтен ырыа Эппекин бөлөмдү? Себи. Туох быһылааҕы холобура. Саха херин кытта хибэстэ. Үчүгэйен сахан хирейин диэби курдуктуллардахта. Эни тәппетиң да. Қанды көрі болой латын нүгі чүгейім саха. Мин итте ит таппа тоҕо итен эппет. Здравствуй, Якутск, как ты живешь? Тереге эппекип болдун, сеп эхектен жа. Да? Багар болдун хеп. Сайынар эт. Виктор Георгиевич келәтин кытта. Микрофонны берин. Үрі көтү, сақа хере, онна керек өстü. Бу ырыа тыллара. Керек олар. Керек олар. Сахалы бұғыла. Визбар кене бар деп. Дианочка моя визбар кене бол батақта. Эхо атында. Андай дучетін бу корат егер қайыры ол кыргыбайда қайыры. Элуан ырыа Тә тона хэппи хэппи бит әтәбит. Эһеге бәгә Қанды баян. барда? Қанды Элуан Якутяночка депті. Якутяночка дейт. Якутяночка моя дейт. Сөптө хэппи исте хайын. Якутяночка дети. Якутяночка Элуан ботақпытта. Якутяночка де. Якутяночка дене. Якутяночка то жоллох саха кыргыттар ботақ Ол уже перевода хата полду. Перевода хата Якутяночка де батта. Якутяночка туга перевода хата полду. Сахан күтә. Ол хақы күті, ол кыма Якутяночка де. Сахан күтә. Сахан берем дайсы. Билген бияха өстү бирге калла. Сеп. Уоскөбөт. Уоскөбөт өстү бирге. Карьялар чагны уяр Картинка бирде бит. Ча уонна маны таайын. Та таайын онна. Иккиэлэр. Заада таайар эбиккит. Микрофонгутун бэйин. Заада таайар эбиккит. Микрофонгутун чугас сытын. Сүүрүү, көтүү, сүүрэн иһэллэр, көтөн иһэллэр. Чыычаах. Чары даяналартан туоҕас тиэхха барьяннаргытын. Сергей Романович мунукаларык болуктаан. Ырыаны бардым билер өйі. Жере, жере, жере. Андрей Иванович. Чары Андрей Иванович микрофонгун тут уонна эн бэйэн туох көрөҕүн манна. Хахалы ырыаны. Хакылы талабыт мүсүл Чэ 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 сахалы. Сахалы ыры. Сахалы да. Ото көрбөккө бар хахалар ди. Ымыы кыра онна Оло дьүһүннүүн да бар хахалар көстөллөр хартыҥкабытыгар. Ханнык ырыа буолуой? Көрөөччүлэрбитигэр эмиэттэн Чара аял туу эфиргэ көрөҕүнэ этэр. көрдөрүөххэ. Микрофоҥҥа Ханнык чугас ырыа Сүүрэн буолуой? иһэллэр, Сүүрүү көтүү, ымыы, Көппүт кырдаллар барлаҕыт. ымыы чыычаах, онна Ылыаҕа ол туппут кыра, кандализа кыра, туран кыра туран диэбитэ. Онна ол оҕолор олороллор. Оонньуур. Ымыы буолан даяллара ситтер бэтэх хоналар. Ото кандализа туга тереччэ? Чахчы, ол быһылар. Чары чона эһиги бэҕэ дэшпеккетин вариантын этиң эрэ. Кандализа ча туга пити. Кандализа бар де хартыҥкатыгар. Скандализа. Кандализа райс деп курду. Андрей Иванович чугаһат. Бу көрөөччү көрөллөр, бу сүүрэн дьоннор көтөн Дунялар сэмэлү. кэпсиллэр. Чара Дуня петнистев. Кыып кыра кыып кыра күөрэгэй күөрэгэй күөх оттон күөх оттон Чара чона Андрей Иванович. Ырыбытын эппетине тимиэххэ, билигин биһиги үгэс реклама рахпыт, ол кэнтэ реклама кэмигэр дьэмиэ үттүмэ күһөхпүт Реклама барык бытыртылы. Кандализатын иин көрөн да, кандализат ылыаҕы тутан турар диэбитин дибаарынен. Ата эһиги бэҕэ эппеккетин Оны ылыах тутан турар бабатах, билигин көрөөччүбүт эмиэ таайсыахха тэлин эрэнэбит. Тону Такуйдан жара. Бағар билигин Кыра күөрэгэй. Каабы биреме кемер таайын кебиһи. Ымыы кыра оҕолор. Микрофонга хаңарарын. Реклама. Олох тааны. Тому книга презентация такая. Сэ күнү көрөөччү билигин бии кылгас реклама тохтобулга барабыт, ол кэнтэн биэрибитин салгыахпыт, билигин бу ырыаны таайсыахпыт, онон эһиги эмиэ дьүһүнэри үрдэн хаалып олохтаахыт, таай олору көрсөхпүт. Өссө төгүл кэһини күнү көрөөччү дьыманы биһи реклама кэмигэр олох мен күһэмин бүппэтибит, оттон билигин хартыҥкатын сылгы көрөөччүбүтүгэр көрдөрүөххэ. Ол курдук дьэ ханнык ырыы эбити көрөөччүбүт эмиэ дьэ сүрдээх улахан толкуйга түсүп буохтаахтар, ол курдук бу уруһуйугар биһиэхэ туох баарый? Сүүрэн иһэр дьоннор бааллар, көтөн иһэр сөмөлүөт бар, ол чыычаах олорор, кандализа райс бар. Уонна ол оҕоло туохтар бааллар ити? Оонньуурдар бааллар. Оонньуурдар бааллар. Дьэ, ханнык ырыа буолуой? Антон тух баалах батта. Эхе барын тайды битей. Андрей Иванович версиятын итер. Чара? Бырай оҕосаһым барахсан. Баджаккай. Эни ден барда. Бырахай диэн тылаҕынан бар, хүрэ дьоннорду бырахай. Ду. Оны көттө да. Ким бастан улаабытын? Эн бастан улаабытын ди. Ымыы буолан даяллара. Ситтер бэтэх саналарым буолах арахат. Чара чона эһиги эппекки Антон эһиги эппекки ханып болары? Дунялар. Күөрэгэй. Күөрэгэй. Чыычаах чыычаах буон хөп буолар, чыычаах буон хөп. Аты мехме ханабар кып кыра Сүүрэр күөрэгэй. көтөр туллукча. Туох диэн этэй? Лыаҕа туппут диэн буотах этэ. Ото баға кандализа лыға тутан олорор. Лыах тутан олорор. Чара искырлаға бұт. Бір. Кып кыра кысчаны сүр. Икки. Чыычааҕым, кыракый кыысчааным. Уонна үс. Чара? Кыракый кыысчааным. Микрофону бери. Истебит хөптө аппети. Сүүрэр көтөр Якутянусканы биеваны перевода не таппатте. Нюча Дуня ламаны бихитне. Берески, берески да ата бала. Хава биапыт. Эхегел дакатны. Чай нойгар ола бихитне берески мора болла. Чисе көтө бихиттен жа. Хата ырыабытын таайдыбыт. Оннук. Хата. Хата таайдыбыт. Красавчик. Түгэҥҥэ ырыабыт тыллар кэлэн хаалла дии. Ото биһи Виктор Георгиевичтин баарыҥыттан быһа кэпсэтэ сатааммыт бу биһи баарын бу киинэ артыыстарын кытта кэпсэттибит дии. Айа оттон бу сериал кэнниттэн дьон хобур сыһыана хобур эйиэхэ да сыһыаннаалары. Киинэ аатын ааттылар дуу, хими бэйэҥ акынан этэллэр дуу. Мин бу хаҥа дьылга миинеге бар хадьутум кэлэн истэхпинэ массыынабын тохтоти бэйэм массыынабын уһуллубутум киинэ бэйэм массыынабын уһуллубутум киинэҕэ. Ону уоллаана арай массыынам таһырдьа хаалларам чөннөгө киирдэм дии. Чөннөгө киирэн чэйдии олордохпуна уолаттар киирэн кэллилэр. Хаҥа дьыллаабыттар кыратык. Билэр ма массыына турар дилер. Инне гынан массыынабын билэр буолбуттар инне гынан. Он кэлем э бу киһи олорор эбит дилер. Оттон ити сериал, конечно, туох туох буолла. Хас биирдии дьиэҕэ киирэр буоллаҕа дии. Хас биирдии хахыылыгар киирэр инне гынан оттон буола турдаҕына оһуоба биллэр этэ. Бу ханна баҕар тиийдэххэ лифка эн киирэн истэххэ эти тугунан бүтэрий? Кимниин хаалаҕыный дэһэллэр. Барыстыгынан хойутаан кэлбиппэр бу билигин Хаха театрын туох ежегоднига сылтан сыл диэн кинигэ презентациятан кэллим. Бу таҥаспын долларыттыбакка бу этэргэн түүпүлэннэн үүрэн кэллим. Хоһоон ааҕан ырыаллаан баран ол кинигэ презентацията Хаха театрын кинигэтин. Сөп, онтон бу дьэ киинэбит түмүктэннэ. Дьон бар оттон эм курдук көстөр диэки кыһыры-кыһыры көрөн бүттүбүт. Ол гынан баран бу киинэ арай иккис чаастаах эбит. Арай. Хайдах буолуо этэй? Оча Бытакаяров хайыы Эн холу баары манна биһиэхэ бу Даянаҥ, Аленаҥ иин бэйэлэрин санааларын эппиттэрэ эһэ, Лида иин бары бэйэлэрин санааларын эппиттэрэ. Хайдах иин гыналлара? Оччоҕуна итиннэ иккис чааһыгар спонсор көстүүп буоллаҕына, мин анаабар мин геройум буоллаҕына ханна эрэ хынньана барыахтаах. Желательно, конечно, туохха хылаас дойдуларга. Онно баран бу аныгыскы неделяҕа барабыт. Свадебное путешествие бараллар эбит Даянаны кытары. Э, бу бу. Даяна. Даянаны барар. Оттон барар буолахпыт. Даянын да. Оттон устаха жаап ми баратын киинени. Даянна тахса баабат эбит. Э, баҕарбат да. Мааҕын диэбит. Ол бортан төптөрү ыппыта ди. Айын ыппыта. Э, мигин да. Кимиэхэ тахсыам диэтэ. Э, Даяна туох гына спонсор көстүүп боллаҕына улахан голливудскай хулуһулабыт уонна миин кытары ойнуур була хайыгай хайыгай диэ эн эмиэ бааргын эн биһиэхэ боллаҕына берескестир киһи болаан биһи боллаҕына голливудка олоробут Онно ытаан онно боллаҕына берескестир Эн эмиэ Бары бар. Бары баргыт. Онно оҕобутун була хахалыы тылга үөрэтэр учууталлаахпыт. Тохто эн биһикки оҕобутун да? Ким оҕотун? Отоҕолоохпут баттый Даяна биһикки. Онтук эбитин ийдьэ барабын. Барда. Эй, оҕолор көрө, 4 февраля мин вечеринка оҕоробун дии. Онно бары кэлиэххэ буолла дии. Дикая утка как раз онно консервим, онно вечеринкам буолар. Ону уона. Дьон онно дьэ бара дьэ бара быраханьыкты. Ааспытам ааспытам дааньа киинэ атырытын лахта. Тебиле она бит түмүк оонньуутугар киириэххэ. Хин бир оонньуохпутун баҕар оонньуохпутун да хин бир баҕарбыппыт буолу ырыа кэнниттэн маны тэнитилаахпыт. Бу сериалга хыппара бар, хэп. Үс аҕыс үс. Үс аҕыс үс. Массыына нөмөрө да? Ким массыынатын нөмөрө? С үс аҕыс үс с с тенде. Он төрт рус тенде. Эн этме туха те тураганы кеннеге. Хөпкө тайан кэбистин. Хөпкө тайан кэбистин. Тиба эте те те. Эрдэ массыына нөмер ден этте. Бу хаджар. Бу массыына бит нөмере бекелле. Үс аҕыс үс диэн бу массыына бит. Дьукентен өссө билер буоллара болу. Өстө бит тоһоҕолаату аяал массыына атылан кэбиһэрин була да. Чара? Океритин хуах буолан. Дэ бардыбыт. Бырастыы гыммаппын, быраабыҥ быһылынна. Нохо, хайдаҕый? Көһөттүҥ диалог. Эти ким тылларай? Кимнээх кэпсэппиттэрэй? Бырастыы гыммаппын, быраабыҥ быһылынна. Нохо. Дуня. Хайдаҕый? Көһөттүҥ диалог. Мин хаабытым дии. Дуня, Дуня тула, Дуня тула. Мин хаабытым. Телефонна кэпсэппитим. Нохо. Тегеммер. Мин WhatsApp ытабын. WhatsApp-ынан хаска. Бырастыы гыммаппыт, быраабын быһыллыбыта. Нохоо. Хайда? Кэттин. Сөп эмиэ кыйа истиитчэрэ салгыы. Эн, мин. Баран чэй испэппит да, уоскуйуоҥ иҥэн этэ буоллаҕа дии. Чэйдиэххэ да сөп. Онтон эн баран биһини кытта чэй испэккин да? Биллэр була, мин тылым. Андрей Иванович ла. Туохха балыга балыга. Билит балыга кыскын көссөн каян барам билит. Каян барам билит. Ол ол биреме. Ну Виктор. Эн Виктор Виктор Виктор. Эппейтин көрүөх кара чара. Баран чэй испэппит да. Уоскуйуоҥ иҥэн тылла. Чэйдиэххэ да. Отен Виктор Георгиевич. Георгиевич, баран биһин та чэй испэкин. Баран чэй испэппит. Чэй бүттэ аттан барда чэ. Сөп, сер салгыы ааҕым дьэрэ болхойон истиҥэрэ. Эн курдук кыраһыабайым эбитэ буоллар сөп дии. Олох былааһы ылыахтаах киһи этим. Эн буоллаҕына тууйуллан баларын баран олороҕун, олороҕун итинник сатаммат кине. Мин? Мин саҕам бузым. Эти ханнык түгэҥҥэ хаҥардыҥ этэй? Ити булана туохха? Ити ыадьыттыы кэлэбин. Ыадьыттыы кэлэтим утта. Даянаға да. Даяна. Даяна да Даяна бүгүн де ханнык кэмҥэ ыадьыттыы кэлбитэ. Дуня эппит тыллара чахчы. Аха, камера мигин мөҕүттэр этэ. Өйдүүбүн. Оны оны ха-ха-ха инди маннык. Да? Мутум ээ. Да? Була халдым этэ. Намытын дии. Бар ти хаңа хаңа сериалын кене болу. Көрөккөр хәтта апеле. Көрөҕүҥ эрэ. Унуппун бу. Бу, ыадьытты кэлбит бутта. Каравайым это боллар, хеп де. Бараны это Олох былаалыктаах кейді. Эн бу маны манна bunu туйулдum болоргун, олоргун. Этинник хатаммат мин кудары эйин биан кырдык нөһүрәм катахара бәчер. Бу эн мин ыарахан кэмэр көмөлөспүтүҥ иһин дойдум саамай кэрэ сибэккитин эйиэхэ бэлэхтиибин. Э, мин билэбин. Андрей Иванович тыллара. Били. Эче хахан ол ханна хаҥарбыккын? Кафега. Кафега те. Кафега хаҥа будум. Онно били каддара тугун сибекке килери берер. Балаттан бүгүн таадылар. Бу эн яраккан кемер көмөспүтүгүн. Дойдум хаамай кэрэ кэлин. Махта. Оны чабатылар. Балаттан бүгүн таадылар. Бу Сөп, чэ, хөпкө тайдыгыт өссө билигин биири болҕойон истиҥ. Истиэххин баҕардаххына бу баай-дуол барыта мин ааппар сурулла сылдьар эрэйдээх билигин тойонун тойон дьэрэ. Ити мин тылларым. Аха. Аленалыын кэпсэтэр бэрэтебин. Того. Аленалыын кэпсэтаанда. Зоя Петровна. Э, Зоя Петровналыын, аха, ийэтин кытта кэпсэтэр бэрэтебин. Сөптөөх петин көрөхөйүн сериалы көрөхөйүн эмиэ. Истиэххин баҕардаххынан бу баай-дуол барыта мин ааппар сурулла сылдьар. Эрэйдээх. Билигин тойонун тойон курдук туттаахтыырдааны биир чымадааннаах таххан бардаанын көрүллэр ини дьэ. Ол кэнтэ эмискэ чоларыйан хаалар. Сөп, өссө Мин мэниттиирбин сөбүлүүбүн. Көстөрө. Ханна эбитэ барыаххайый? Дьэрэ. Ким Да. Кырадаяна да. Э, этэрдэрбит хаҥа буолуохтаах. Да, да. Сөп, таах пети көрөн кэбиһиэхэйиҥ. Ити этэрдэрбит диэбитим дии. Чахчы. Аха, сөп, ити СМС. СМС-ынан WhatsApp-ка кэпсэтэллэрэ Дьулустаах түгэннэрэ. күннэй кэпсэтиилэрэ Тудаяна кыыһын итинник хоруйса сылдьар билиэххин наада. Көрбүтүм. Дьулустаах хоруйса Түттуону сылдьар. сүрдээх үчүгдүк оонньоотубут, бэйэ-бэйэбитигэр дохсун ытыс тыаһын бэлэхтэһэн кэбиһиэхэйин. Кэлэн дьытаабытыгар махтанабыт өссө оттон киинибит баҕар салгыыта баар буолуоҕа диэн биһи эмиэ эрэнэбит, көрөөччүбүт эрэнэр буолуохтаахтар. Онон көрөөччүбүт өссө түгэн санатабыт, биһиги компаниябыт Инстаграмыгар киириҥҥит эһибээҕит ханаатын Санаалаабытын. хоруйуҥ, хайдах буолан эбит. Аныгыскы эфиргэ Көрсүөххэ көрсүөххэ диэри. диэри.